are you going to do? Meih oix zoux haaix nyungc? Meih oix zoux haaix nyungc? Meih oix zoux haaix nyungc? Three times. Okay. You speak louder. Me too? How about I will find food? Yie mingh lorz lai. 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 I will clean the house and wash my clothes. Yie oix fioux biauv caux nzox lui-houx. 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 I will sweep the floor. Yie oix puotv ndau. Puotv? This is Yie oix puotv ndau. Yie oix puotv. Yie oix puotv ndau. Or yie oix fioux biauv. Fioux biauv. Yie oix fioux biauv. Yie oix fioux biauv. Okay. Yie oix fioux biauv. Yie oix fioux biauv. Okay. I will find someone who will help us. Yie mingh. Yie mingh lorz dauh mienh tengx yie. Yie mingh lorz. Yie mingh lorz dauh mienh tengx yie. Yie mingh lorz dauh mienh tengx yie. Yie mingh lorz dauh mienh tengx yie. Okay. I will ask for our neighbor's help. Oh no, I will find someone who will help us. I will find someone who will help us. Yie oix mingh lorz da'hlen mienh tengx mbuo. Yie oix mingh lorz ga'hlen mienh tengx mbuo. Dauh mienh tengx yie. I will find someone who will help us. Yie oix mingh lorz dauh mienh tengx mbuo. Yie mbuo. Us. Yie mbuo. Yie mbuo. Yie Yie mingh lorz Yie mingh lorz dauh mienh daaih tengx yie mbuo. I will ask for our neighbor's help. Yie oix mingh lorz. Yie oix mingh lorz biauv-hlen mienh tengx. Biauv-hlen mienh tengx. Yie oix mingh lorz biauv-hlen mienh tengx. Yie oix mingh lorz biauv-hlen mienh tengx. Yie oix mingh lorz biauv-hlen mienh tengx. Mienh tengx. I will ask for a friend's help. Yie oix mingh lorz pong-youv doic tengx. Pong-youv doic tengx. Yie oix mingh mangc. Yie oix mingh lorz pong-youv doic tengx. Yie oix mingh lorz Yie oix mingh lorz pong-youv doic tengx. Pong-youv doic tengx. I will go with you. Yie yaac mingh. Yie yaac. Yie yaac mingh. Yie yaac mingh. Yie yaac mingh. I don't know. Yie mv hiuv. Yie mv hiuv. Yie maiv hiuv. Yie maiv hiuv. Yie maiv hiuv. Yie maiv hiuv. What can you suggest? Meih oix bun yie hnangv haaix nor zoux? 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 Hnangv haaix nor zoux? Do you know what will you do? Meih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux? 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 Hnangv haaix nor zoux? I will take a look at him. Yie oix mingh mangc ninh. Yie, again. Yie oix mingh mangc ninh. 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 I will take a look at her. Yie oix mingh mangc ninh. Yie oix mingh mangc ninh. I will take a look at it. Yie oix mingh mangc. Yie oix mingh mangc. Yie oix mingh mangc. Yie oix mingh mangc. I will fix this. Yie ganh zoux. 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 I will help you. Yie oix tengx meih. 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 Tell me anything you want me to do. Mbuox yie meih oix yie hnangv haaix nor zoux. Mbuox yie meih oix yie hnangv haaix nor zoux. Mbuox yie meih oix yie hnangv haaix nor zoux. Mbuox yie meih oix yie hnangv haaix nor zoux. I will try to help him. Yie oix mingh tengx ninh. Yie oix mingh tengx ninh. Yie oix mingh tengx ninh. I will try to help her. Yie oix mingh tengx ninh. Yie oix mingh tengx ninh. So it's the same. Yie oix mingh tengx ninh. I will try to help them. Yie oix mingh tengx ninh mbuo. Yie oix seix tengx ninh mbuo. Yie oix seix tengx gaax ninh mbuo. Yie oix seix tengx gaax ninh mbuo. Yie oix seix tengx gaax ninh mbuo. Seix, seix tengx. Yie oix seix tengx gaax ninh mbuo. We will pray to Jesus. Mbuo daux gaux taux Yesu. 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 Please come down, I'm thinking. Tov sekv dangh, yie hnamv mangc gaax. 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 Mangc gaax. Please stop. Please quiet a minute. I'm thinking. Okay. Please come down. Please keep quiet. I'm thinking of going to town. Yie hnamv oix mingh dangh mungv. Yie hnamv oix mingh dangh mungv. Dangh mungv. Yie hnamv oix mingh dangh mungv. Yie hnamv oix mingh dangh mungv. Dangh mungv. Dangh mungv. Dangh mungv. Yie hnamv oix mingh dangh mungv. Yie hnamv. Yie hnamv. Yie hnamv. Yie hnamv. Yie hnamv. Oix mingh dangh mungv. I'm thinking of going to Bangkok. Yie hnamv oix mingh Sen Lorh. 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 I'm thinking of going to church. Yie hnamv oix mingh leiz-baaix dorngh. Yie hnamv oix mingh leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh. Yie hnamv oix mingh leiz-baaix dorngh. Leiz-baaix dorngh. I will lead the worship. Yie oix dorh leiz-baaix. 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 You mean, what are we going to do? Meih gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Again. Meih gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Okay. I'm thinking to visit some houses around. Yie hnamv oix mingh nziaauc mienh muoz. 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 Mienh muoz. Yie hnamv oix mingh nziaauc mienh muoz. I'm thinking of walking around. Yie hnamv oix mingh nziaauc. Oix yangh jauv nziaauc. Yie hnamv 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 oix yangh jauv nziaauc. I'm thinking of playing with the children. Yie hnamv oix caux fu'jueiv nyienz. Yie hnamv oix caux fu'jueiv nyienz. Fu'jueiv. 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 Yie hnamv oix caux fu'jueiv nyienz. Fu'jueiv nyienz. I'm thinking of visiting our neighbor. Yie hnamv oix caux mienh camv nziaauc. Yie hnamv oix caux mienh camv nziaauc. Yie hnamv oix caux mienh camv nziaauc. I'm hoping to meet some friends. Yie hnamv oix buangh doic. Yie hnamv oix lorz doic. Yie hnamv oix lorz doic. Yie hnamv oix lorz doic. I'm hoping to make friends with our neighbors. Yie hnamv oix caux mienh zoux doic. Yie hnamv oix caux mienh zoux doic. Yie hnamv oix caux mienh zoux doic. I like to eat. Yie oix nyanc. Yie oix nyanc. Yie oix nyanc. Yie oix nyanc. I like to eat first before washing my clothes. Yie oix nyanc ndaangc cingx daaih nzox ga'naaiv. Yie oix nyanc hnaangx daaih cingx daaih nyopv. Yie oix nyanc hnaangx ndaangc cingx daaih nzox lui-houx. Nzox. Nzox lui-houx. Nzox lui-houx. Yie oix nyanc hnaangx ndaangc cingx daaih nzox lui-houx. Yie oix nyanc hnaangx ndaangc cingx daaih nzox lui-houx. Nzox lui-houx. Nzox lui-houx. Nzox lui-houx. I like to take a bath first before working at the garden. Yie oix nzaaux sin ndaangc cingx mingh nziaauc huingx nyei gong. Yie oix nzaaux sin ndaangc cingx mingh zoux huingx nyei gong. Cingx mingh zoux huingx nyei gong. Yie oix nzaaux sin ndaangc cingx mingh zoux huingx nyei gong. We would like to visit her tomorrow. We would like to visit her tomorrow. Yie mbuo oix mingh nziaauc. Njang hnoi mbuo mingh nziaauc ninh. Njang hnoi mbuo mingh nziaauc ninh. Njang hnoi mbuo mingh nziaauc ninh. Again, we would like to visit her tomorrow. Njang hnoi mbuo mingh nziaauc ninh. We would like to visit you on Saturday early morning. Yie mbuo oix mingh nziaauc meih leiz-baaix luoqc buo hnoi lungh ndorm zanc. Yie oix mingh nziaauc meih leiz-baaix luoqc buo hnoi lungh ndorm zanc. Yie mbuo oix mingh nziaauc meih ni. Yie mbuo oix mingh nziaauc meih leiz-baaix luoqc buo hnoi lungh ndorm zanc. Lungh ndorm zanc. Yie mbuo oix mingh nziaauc meih. Meih. Leiz-baaix luoqc wuov hnoi lungh ndorm zanc. Wuov hnoi. Lungh ndorm zanc. Lungh ndorm zanc. Lungh ndorm zanc. We would like to help you, we would like to have worship in your home. Yie mbuo oix mingh zoux leiz-baaix yiem meih nyei biauv. Yie mbuo oix mingh zuqc leiz-baaix yiem meih nyei biauv. Yie mbuo oix mingh zoux leiz-baaix yiem meih nyei biauv. Yiem meih nyei biauv. Yie mbuo oix mingh zoux leiz-baaix yiem meih nyei biauv. We would like to help you clean the house. Yie oix tengx meih fioux biauv. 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 We would like you to help you cook. We would like to help you cook. Yie mbuo oix tengx meih zoux nyanc. Yie mbuo oix tengx meih zoux nyanc. Yie mbuo oix tengx meih zoux nyanc. Meih zoux nyanc. Yie mbuo oix tengx meih zoux nyanc. Yie mbuo oix tengx meih zoux nyanc. Zoux nyanc. Zoux nyanc. We would like to help you wash the clothes. Yie mbuo oix tengx meih nzox lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih nzox lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih nzox lui-houx. Nzox lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih nzox lui-houx. Nzox lui-houx. We would like to help you fold the clothes. Yie mbuo oix tengx meih nzipv lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih nzipv lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih nzipv lui-houx. We would like to help you hang the clothes. Yie mbuo oix tengx meih pui lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih pui lui-houx. Yie mbuo oix tengx meih pui lui-houx. We would like to help you in your work. Yie mbuo oix tengx meih zoux gong. Yie mbuo oix tengx meih zoux gong. Yie mbuo oix tengx meih zoux gong. We would like to help you in the farm. Yie mbuo oix tengx meih mingh ndeic. Yie mbuo oix tengx meih mingh ndeic. We would like to go with you. Yie mbuo oix mingh caux meih. Yie mbuo oix caux meih mingh. It can suit. We would like to go with you. Yie mbuo oix caux meih mingh. Okay. We would like to see your farm. Yie mbuo oix mingh mangc meih nyei ndeic. Yie mbuo oix mingh mangc meih nyei ndeic. We would like to know you. Yie mbuo oix hiuv duqv meih. We would like to know you. Yie mbuo oix hiuv duqv meih. We would like to tell you stories. Yie mbuo oix gorngv zien leiz nyei jauv-louc bun meih muangx. Yie mbuo oix gorngv zien leiz nyei jauv-louc bun meih muangx. I would like to tell you stories. Yie oix gorngv zien nyei jauv-louc bun meih muangx. Yie oix gorngv zien nyei jauv-louc bun meih muangx. We would like to sing. Yie mbuo oix baaux nzung. Yie mbuo oix baaux. Yie mbuo oix baaux nzung. Yie mbuo oix baaux nzung. Yie mbuo oix baaux nzung. I would like to sing. Yie oix baaux nzung. Yie oix baaux nzung. Yie oix baaux nzung. Yie oix baaux nzung. I would like to teach you a song. Yie oix njaaux nzung meih. Yie oix njaaux meih baaux nzung. Yie oix njaaux meih. Yie oix njaaux meih baaux nzung. Yie oix njaaux meih baaux nzung. I will play some music. Would you like to listen? Yie oix meih muangx nzung, meih oix muangx nyei fai? Okay. Yie oix meih muangx nzung, meih oix muangx nyei fai? Yie oix meih muangx nzung, meih oix muangx nyei fai? Okay. Let's go to when confused. What? Haaix nyungc? Haaix nyungc? Haaix nyungc? What do you mean? Meih maaih haaix nyungc eix leiz? Meih maaih haaix nyungc eix leiz? Meih maaih haaix nyungc eix leiz? I cannot understand you. Yie maiv bieqc hnyouv meih. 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 Please explain more. Tov meih porv mengh. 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 Please describe it more to us. Tov meih porv mengh bun yie mbuo. Tov meih porv mengh bun yie mbuo. Please describe her more to me. Tov meih porv mengh bun yie. Tov meih porv mengh bun yie. Tov Please describe him more. Ninh hnangv haaix nor? Please describe her more. Ninh hnangv haaix nor? Ninh hnangv haaix nor? Please speak clearly and slowly. Tov meih manc-manc gorngv. Tov meih manc-manc gorngv. Tov meih manc-manc gorngv. We are still learning Mien language. Yie mbuo kov hoqc Mienh waac. Yie mbuo kov hoqc Mienh waac. Yie mbuo kov hoqc Mienh waac. I am still learning how to speak Mien. Yie mbuo kov hoqc gorngv Mienh waac. Yie mbuo kov hoqc gorngv Mienh waac. Please draw it for me, my friend. Tov meih tengx fiev. Tov meih tengx fiev. Tov meih tengx fiev. Okay. If I can't understand, can you act it? Hnangv yie maiv bieqc hnyouv, tov meih zoux bun yie mangc. Hnangv yie maiv bieqc hnyouv, tov meih zoux bun mangc. Hnangv yie maiv bieqc hnyouv, tov meih zoux bun mangc. How does it look like? Ninh hnangv haaix nor? Ninh hnangv haaix nor? Ninh hnangv haaix nor? What is it? Naaiv hnangv naaiv. Naaiv haaix nyungc? What is it? Naaiv haaix nyungc? Naaiv haaix nyungc? Naaiv haaix nyungc? What is its physical appearance? Ninh nyei sin hnangv haaix nor? Ninh nyei sin hnangv haaix nor? Ninh nyei sin hnangv haaix nor? What can I do? Yie hnangv haaix nor zoux? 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 Sure. Gengh zienh. Gengh zienh. Gengh zienh. Gengh zienh. Gengh zienh. Sure. Gengh zienh. I didn't get it. Yie maiv bieqc hnyouv. Yie maiv bieqc hnyouv. Yie maiv Yie maiv bieqc hnyouv. Yie maiv bieqc hnyouv. Yie maiv bieqc. Sorry, but I can't understand. Tov zuiz, yie maiv bieqc hnyouv. Tov zuiz, yie maiv bieqc hnyouv. I'm really sorry. Yie tov zuiz camv. Yie tov zuiz camv. Can you say it again? Yie tov zuiz camv. Can you say it again? Aengx gorngv nzunc. Again? Aengx gorngv nzunc. Aengx gorngv nzunc. Please don't get mad. Maiv dungx qiex jiez. Meih maiv dungx qiex jiez. Maiv dungx qiex jiez. I will try hard to remember it. Yie oix longc hnyouv jangx. Yie oix longc hnyouv jangx. Yie oix longc hnyouv jangx. Okay, this is for someone when a person has a fever. She has a fever. Ninh maiv suangx leic. Ninh maiv suangx leic. Ninh maiv suangx leic. Ninh maiv suangx leic. He has a fever. Ninh maiv longx. Ninh maiv longx. He feels hot. Ninh maiv longx. Ninh nyei sin jorm. Ninh sin jorm. He feels dizzy. Ninh haiz mungh longh. Ninh haiz mungh longh. He feels sick. Ninh haiz maiv longx. Ninh maiv longx. He feels sick. Ninh maiv longx. He just wants to sleep. Ninh oix m'njormh. What? Ninh oix m'njormh. Ninh oix m'njormh. Ninh oix bueix m'njormh. Ninh oix bueix m'njormh. Ninh oix bueix m'njormh. Bueix m'njormh. Ninh oix bueix m'njormh. His eyes are red. Ninh nyei m'zing siqv. Ninh nyei m'zing siqv. His lips are pale. Ninh nyei nzuih nqaai. Ninh nyei nzuih nqaai. Ninh nyei nzuih nqaai. His head aches. Ninh m'nqorngv mun. Ninh m'nqorngv mun. Does she feel hot? Ninh sin jorm nyei fai? Ninh sin jorm nyei fai? Ninh sin jorm nyei fai? Does he feel dizzy? Ninh haiz mungh longh nyei fai? Ninh haiz mungh longh nyei fai? Ninh haiz mungh longh nyei fai? What happened? Zoux deix haaix nyungc? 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 What happened yesterday? A'hnoi zoux haaix nyungc? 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 What happened before she got sick? A'hnoi zoux haaix nyungc? Oh, it's the same, it's the same, it's the same, it's okay, it's the same. What happened? This one? What medicine did she take? Ninh nyanc haaix nyungc ndie? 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 1 week. What is 1 week? 1 norm leiz-baaix. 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 How many tablets? Mbu'ziex norm? What? Mbu'ziex norm? Mbu'ziex norm? Mbu'ziex norm? Mbu'ziex norm? How many capsules? Mbu'ziex norm? Mbu'ziex norm? Mbu'ziex norm ndie-biouv? What bottle of syrup? Haaix nyungc ndie? Haaix nyungc ndie? Haaix nyungc ndie? What are you doing? Meih zoux haaix nyungc? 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 We will boil water and let it warm for a while before we use it. Mbuo buov wuom ndaangc, mbuo cingx daaih longc. Mbuo buov wuom ndaangc, mbuo cingx daaih longc. Mbuo buov wuom ndaangc, mbuo cingx daaih longc. Please follow what I say. Ei jienv yie zoux. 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 May I help you? Meih oix yie tengx haaix nyungc? Meih oix yie tengx haaix nyungc? Meih oix yie tengx haaix nyungc? Let's pray first to Jesus. Mbuo daux gaux ndaangc. Mbuo daux gaux ndaangc. He is more powerful than anything and anyone. Ninh gauh maaih jiex, ninh gauh maaih jiex yietc, ninh gauh maaih qaqv jiex. Okay, ninh gauh maaih qaqv. Ninh gauh maaih hatc maaz jiex. Okay, hatc maaz. Ninh gauh maaih qaqv. Okay, qaqv is easy. Ninh gauh maaih qaqv jiex. What's the spelling qaqv? Q A Q V. Ninh gauh maaih qaqv jiex. Ninh gauh maaih qaqv jiex yietc zungv. Ninh gauh maaih qaqv jiex yietc zungv. He is our great physician. Ninh benx mbuo nyei ndie-sai. Ninh benx mbuo nyei ndie-sai. Ninh benx mbuo nyei ndie-sai. How hot is he? Slightly, so-so, or very hot? Ninh nyei sin ndongc haaix jorm? Ninh nyei sin ndongc haaix jorm? Ninh nyei sin ndongc haaix jorm? How he should drink more water. Ninh horpc zuqc hopv wuom camv deix. Ninh horpc zuqc hopv wuom camv deix. Ninh horpc zuqc hopv wuom camv deix. Because we get sick when our body lacks water. Mbuo maiv longx weic zuqc mbuo hopv wuom maiv gaux. Mbuo maiv longx weic zuqc mbuo hopv wuom maiv gaux. Mbuo maiv longx weic zuqc mbuo hopv wuom maiv gaux. Again, because we get sick when our body lacks water. Mbuo maiv longx weic zuqc mbuo hopv wuom maiv gaux. God made water to fuel our bodies even if we are not tired or working. Tin-Hungh ceix wuom daaih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo zoux gong maiv kouv. Tin-Hungh ceix wuom daaih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo zoux gong maiv kouv. Tin-Hungh ceix wuom daaih bun mbuo nzaaux mbuo nyei buonv-sin, bun mbuo zoux gong maiv kouv. We need 10 glasses of water every day, or 2 liters of water a day. Mbuo horpc zuqc hopv wuom 10 jorqv wuom yietc hnoi naaiv. Mbuo horpc zuqc hopv wuom 10 jorqv. Okay. If not, we easily feel tired or sleepy, and then we get sick. Hnangv mbuo hopv wuom maiv gaux nor, mbuo yaac kuonx siepv yaac butv baengc haic. Again. Hnangv mbuo hopv wuom maiv gaux nor, mbuo yaac kuonx siepv yaac butv baengc haic. Hnangv mbuo hopv wuom maiv gaux nor, mbuo yaac kuonx siepv yaac butv baengc haic. Our body loses water when we perspire and when we talk. Just, okay, not that one. Just rest and drink one glasses of water every hour. Hitv dangh kuonx yaac norm-norm ziangh hoc horpc zuqc hopv yietc jorqv wuom. Hitv dangh kuonx ndaangc, norm-norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc hopv yietc jorqv wuom. Jorqv wuom, wuom. Wuom. We will wet a towel and place it on her forehead. Mbuo zorqv ndie ziemx wuom liuz an jienv ninh nyei biorngh. Mbuo zorqv ndie ziemx wuom liuz, mbuo zorqv daaih an jienv ninh nyei biorngh. Again. Mbuo zorqv ndie ziemx wuom liuz an jienv ninh nyei biorngh. So the wet towel will absorb the heat. Ndie tengx ninh zoux sin laangc. Ndie zoux tengx ninh zoux sin laangc. Ndie tengx ninh zoux sin laangc. We will also boil the kitchen utensils to kill the bacteria. Oh. No, nothing. God bless you. Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv. This is when someone has a wound. Can we help you? Yie mbuo haih tengx duqv meih nyei fai? Yie mbuo haih tengx, yie mbuo haih tengx duqv meih nyei fai? Yie mbuo haih tengx duqv meih nyei fai? Yes, sure. Aa, tengx duqv nyei. Aa, duqv nyei. Tengx duqv nyei. Tengx duqv nyei. Aa, duqv nyei. Aa, duqv nyei. Can you get the scissors for me? Meih zorqv njiuv bun yie duqv nyei fai? Meih zorqv njiuv bun yie. Meih zorqv njiuv bun yie. Meih zorqv njiuv bun yie. Bun yie, bun dangh yie. Meih zorqv njiuv bun dangh yie. What is the clothes, ndie? Ndie, lui-houx. Wood. Biaav. Biaav. B I A A. V. V. Matches. Yangh horv. Water. Yangh horv. Yangh horv. Water. Wuom. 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 Ointment. Youh. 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 No, I'm okay. Maiv zuqc lorqc, yie longx nyei. Maiv zuqc lorqc, yie longx aqv. Maiv zuqc lorqc, yie longx aqv. It's okay, I can do it. Maiv benx haaix nyungc, yie ganh haih zoux nyei. Maiv benx haaix nyungc, maiv benx haaix nyungc, yie ganh haih zoux nyei. Can we just watch you do it? Can we just watch you do it? Yie mangc meih zoux duqv nyei fai? Yie mangc meih zoux duqv nyei fai? Yie mangc meih zoux duqv nyei fai? What are you doing with that? Meih hnangv haaix nor zoux? Meih hnangv haaix nor zoux? Meih hnangv haaix nor zoux? Let's stop the bleeding. Mbuo zoux bun nziaamv dingh ndaangc. Zoux bun nziaamv dingh ndaangc. Zoux bun nziaamv dingh ndaangc. We have to press the wound for 5 minutes to stop the bleeding. Mbuo oix zuqc zatv jienv biaa buon nziaamv cingx daaih dingh. Mbuo oix zuqc zatv jienv lauh dangh mbuo nziaamv cingx daaih dingh. Mbuo oix zuqc zatv jienv lauh dangh nziaamv cingx daaih, nziaamv cingx daaih dingh. Let's go for the measurements. What is long? Ndaaux. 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 Short. Nangv. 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 Medium. Mv nangv yaac mv ndaauv. Maiv nangv yaac maiv ndaauv. Maiv nangv yaac maiv ndaauv. Maiv nangv yaac maiv ndaauv. Not short and not small, long. Okay. Maiv nangv yaac maiv ndaauv. Thin. Jaic. Jaic. Fat. Junc. Junc. Big. Hlo. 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 Small. Faix. Faix. Tiny. Faix faix. Faix faix. Faix faix. Faix faix. Faix faix. Just a bit. Deix dien. Deix dien. Oh, deix dien. Okay. Deix dien. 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 Same length as this. Hnangv naaiv. Ndaauv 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 hnangv naaiv. Okay, this is when meeting a person. What is your name? Meih nyei mbuox heuc hnyungv? Meih nyei mbuox heuc hnyungv? My name is Laika. Yie nyei mbuox heuc Laika. Yie nyei mbuox heuc Laika. Yie nyei mbuox heuc Laika. Your name is Anna. Meih nyei mbuox heuc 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 Anna. I'm pleased to meet you. Longx hnyouv haic duqv hiuv meih. Duqv hiuv jaax. Longx hnyouv haic duqv hiuv jaax. Longx hnyouv haic duqv hiuv jaax. I am pleased to meet you too. Yie longx hnyouv haic duqv hiuv meih. Yie yaac longx hnyouv haic duqv hiuv meih. Yie yaac longx hnyouv haic duqv hiuv meih. Yie yaac. Yie yaac longx hnyouv haic duqv hiuv meih. What's yaac? YAAC. Yie yaac longx hnyouv haic duqv hiuv meih. So where do you stay? Meih yiem haaix? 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 I live in that house. Yie yiem biauv. Yie yiem biauv. Yie yiem biauv. Yie yiem biauv. I live in Mrs. Ali's family. Yie yiem caux Aa Li mbuo. Yie yiem caux Aa Li mbuo. We live there. Yie yiem wuov. Yie yiem wuov. Yie mbuo yiem wuov. Yie mbuo yiem wuov. Yie mbuo yiem wuov. Yiem wuov. I live in Miss, oh, how old are you? Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Mbu'ziex hnyangx? Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Mbu'ziex hnyangx? I am 35 years old. Yie duqv 33 hnyangx. Yie duqv 33 hnyangx. Yie duqv 33 hnyangx. Oh, I'm 35 years. Okay. It's okay. Wait, where am I? You don't look old though. Meih mangc, meih mangc maiv gox, meih mangc maiv gox yietc deix. Meih mangc mv gox yietc deix. Meih mangc mv gox yietc deix. Feeling, emotion. Meih mangc maiv gox yietc deix. Meih mangc mv gox yietc deix. Meih mangc mv gox yietc deix. You look young. Meih mangc, mangc meih se lunx haic. Meih mangc se lunx haic. Mangc meih se lunx haic. Mangc meih se lunx haic. Again? Mangc meih se lunx haic. You can call me Kai. Meih heuc yie Gaic yaac duqv. Meih heuc yie Kai yaac duqv. Meih heuc yie Gaic yaac duqv. She is my friend and partner. Ninh benx yie nyei pong-youv doic. Ninh benx yie nyei pong-youv doic. Ninh benx yie nyei pong-youv doic. Her name is Anna. Ninh nyei mbuox heuc Anna. Ninh nyei mbuox heuc Anna. And your friend's name is? Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Meih nyei doic nyei mbuox heuc haaix nyungc? Meih nyei doic, meih nyei doic. Doic, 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 D. I. I see. Meih nyei doic mbuox heuc haaix nyungc? Meih nyei doic mbuox heuc haaix nyungc? It feels good to have new friends. Yie haiz longx haic duqv siang. Yie haiz longx haic duqv siang-doic. Yie haiz longx haic duqv siang-doic. Please don't be shy. Maiv dungx nyaiv oc. Maiv dungx nyaiv oc. Maiv dungx nyaiv oc. Maiv dungx nyaiv oc. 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 Maiv dungx nyaiv oc. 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 Maiv dungx nyaiv oc. I am silly sometimes. Yie hngongx haic. Yie hngongx haic. Yie hngongx haic. Yie hngongx haic. I think I like that. Yie hnamv daaih yie oix naaic. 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 Okay, let's go to emotions. No more. This is the last. Emotions. What makes you look sad? Meih zoux haaix nyungc ndongc naaic nzauh? What makes you look sad? Meih zoux haaix nyungc ndongc naaic nzauh? What makes you angry? Meih zoux haaix nyungc qiex jiez? What makes you angry? Meih zoux haaix nyungc qiex jiez? Are you angry? Meih qiex jiez nyei fai? Are you angry? Meih qiex jiez nyei fai? Do you feel lonely? Meih haiz ndoqc nyei? Do you feel lonely? Meih haiz ndoqc nyei? Do you want to play? Meih oix nyienz nyei fai? Do you want to play? Meih oix nyienz nyei fai? I love your smile. Yie oix meih jatv. I love your smile. Yie oix meih jatv. What happened? Oh, you look happy. Zoux haaix nyungc mangc meih, zoux haaix nyungc mangc meih maaih baengh orn haic? Meih zoux haaix nyungc mangc meih baengh orn haic? Okay, what happened? Zoux haaix nyungc? Meih zoux haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc? You look happy. Meih mangc baengh orn haic. Mangc meih daaih baengh orn haic. Mangc meih daaih baengh orn haic. What annoyed you? Maaih haaix nyungc la'nyauv meih? What annoyed you? Maaih haaix nyungc la'nyauv meih? Do you feel sleepy? Meih oix m'njormh nyei fai? Do you feel sleepy? Meih oix m'njormh nyei fai? Wait. Are you all right? Meih benx haaix nyungc nyei fai? Are you all right? Meih benx haaix nyungc nyei fai? What can I do to make you feel better? Yie oix hnangv haaix nor zoux bun meih haih longx deix? What can I do to make you feel better? Yie oix hnangv haaix nor zoux bun meih haih longx deix? Again. Yie oix hnangv haaix nor zoux haih bun meih longx deix? Longx deix. Should I do like this? Yie horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Yie horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Yie horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. I'll try to make her smile. Yie oix zoux bun ninh jatv. I'll try to make her smile. I'll try to make her smile. Yie oix zoux bun ninh jatv. Okay, done. Yes.